Imayna kashankichis nuqa Cipriano Rudy chayqa allinchu kashankichis suwalasachu kuskallachu. Kananchis vamos a echar famoso video maypichus nuqanchis risunchis maytataq Arequipa llaqtata kay Ayaviri lugar llaqtamanta chayqa chaykunata nuqanchis pasapusunchis viaje kana huk willakuyllatan apamusharaykichis maypichus kuna risunchis Arequipa llaqta kay kama nuqanqa rikuchimusaykichis risunchis Arequipa llaqtata. Kunan kashanchis Arequipa llaqtapiña chayqa kunan rikushaykichis ima cuando rikusunchita qhawachimusaykichis. Kunan rikusinchis kashan Plaza Central Arequipa. Kunanta risunchis kay parque zoológico Zoo Mundo chaypi kashanchis maypi chipirukunchis uywakuna yunka ukhumanta. Aña que nuqan Cipriano Rudy ari chayminkaran Arequipa risqa ya Arequipaman Arequipa llaqta risqa chayqa nan q'aytan rikuchimuykichis kunan willayta munasaykichis maypichus pasapusunchis.